Kan Baba kan kemarin 3 hari Ba hilang ya Ba ya. Iya. Saya kemerurusan banget Ba. Ya Allah, ya Allah Ba. Pokoknya saya janji dalam hati nih kalau misalkan Baba ketemu nih, ya. Pokoknya saya mau ngambulin, saya mau ngajak Baba jalan-jalan. Ini tempat apaan ini? Ini saya tuh pengasinan, Ba. Wah, tempat orang anu nih. Enak ini tempat ya kalau gitu ya. Iya enak, adem. Pokoknya kita ntar jalan-jalan, banyak permainan Ba di sini. Iya. Iya. Baba kemarin hilang, saya kemerurusan banget. Ya Allah. Gue belum pernah diajak sini tempat-tempat gini. Iya, makanya justru itu saya bawa kemari, Baba. Iya. Iya, kita jalan-jalan. Nah, nih gue pengen naik gunung. Naik apaan sih? No, naik gunung. Iya, nanti kita naik bebek-bebekan, ada ya. Banyak permainan di sana juga. Pokoknya Baba girang dah. Berarti ini mah tempat orang-orang kaya kali ya? Ya ora, Ba, menegak ke bawah juga bisa ini mah. Iya, alhamdulillah. Loh. Pokoknya saya mau nyenengin Baba hari ini. Iya. Kemarin kan Baba kan hilang 3 hari, saya sedih, ya Allah. Pokoknya saya janji kalau Baba ketemu, saya mau ngajak Baba jalan-jalan, iya. Nyenengin Baba. Gua untung banget punya anak sama lu, apa anak lu perhatian banget sama gua. Iya kan Baba gua ini mah, ganteng banget Baba gua. Enggak, pokoknya gua sekarang ogah hilang lagi ah sama lu. Jangan sampai hilang lagi, Baba mah. Ya Allah, ini banyak orang pada jalan-jalan ya. Tempat begini mah. Ini ngapa sih mau ngaduk panco ini, ngaduk panco? Gua kangen sama lu. Ya iya mah, lu kan Baba gua. Lah ini banyak tukang dagang nah. Ya iya, nanti kita jajan. Baba lapar nggak? Hah? Baba lapar nggak? Lapar. Lapar. Ya. Madang. Hah? Madang. Madang. Iya. Ayo. Wah. Madang pakai apa maunya? Serasem. Gua resep nih. Hah? Ya, gua pengen naik ono dulu no. Naik apa? No, naik gono ano. Apaan? Ono no. Kelem nggak kita naik ono? Ya kagak, Bang. Ngambang. Ya kan pantat lu mah gede takutnya berat. Ya. Yuk. Wah, ini tempat enak. Lu tahu aja tempat enak gini nih. Iya. Lu masih sering di sini ya? Iya. Ya Allah, ini tempat bagus kan tuh, ada lopenya iya. Tuh, ada lopenya, Bang. Mana ramah. No, ada lopenya, lopet. Gue capek banget ngomong sama lu. Iya. No, ada lope-lopenya, no. Ini banyak warung. Banyak. Iya, ya bersih tempatnya ya, bersih ini. Ini siapa yang nyapuin? Itu tukang sapunya lah kan saya. Iya. Jangan rumah saya gue numpuk. Ini mah pemerintah Depok nih punya nih ya. Iya, punya kota Depok iya, ini mah Bapak. Ya Allah bersih ini. Nih gue nih kapan-kapan gue mau ngajak ke sini nih sama calon mak lu. Calon emak siapa? Iya, gue punya calon mak lu, gue mau ajak, gue mau moto di sini nih. Iyalah, gue pede banget, emang gue lagi setuju banget apa? Lu mau ini fotoin gue di sini. Ntar gue kasih tahu sama mak lu, calon mak lu ya. Foto jepret doang, jepret. Sono lu ngambil sono lu. Ya. Tuh, nih biar calon malu tahu gue lagi ada di kota Depok. Ya, ayo. Kalau kagak diturutin, pasti grundel banget. Iya. Actionnya gimana nih? Nonggeng bagaimana? Iya. Udah ya. Udah belum pencet? Udah. Udah gue lihat. Iya. Wah, ini nih. Iya. Yuk, sono yuk, gue naik gunungan lagi nih ya. Ya. Ya Allah, dari dulu apa lu ajak gua kesini? Ya kalau ini pacaran mulu, kerjaannya apa gimana mau ngajak mari? Ini ya Allah, orang kaya ya. Hari ngajak cewek, ke salon. Yang pada main kesini nih orang-orang kaya sama anak muda nih ya. Orang mesti kaya, Baba. Orang mesti kaya. Ini mah orang miskin, orang susah, orang gila juga boleh kan kemari. Boleh. Ini tempatnya bagus, bayar kan ini. Murah meriah pokoknya. Oh, iya. Aduh. Ribet banget ke sendal dah. Mau kemanain? Teng be ah. Ya. Kita biasa main gupakan, Mbak. Ini gua lu mau ajak kemana ini? Jalan-jalan, bebek. Katanya mau naik bebek-bebekan. Iya, gua belum pernah itu. Ya Allah. Ngomong-ngomong laki lu kemana? Ini udah 2 hari nggak kelihatan. Ya, Mbak. Ya. Tinggal nanyain dia. Lah, emang kenapa? Orang jelas, orang kabarnya, orang pulang-pulang. Oh. HP orang aktif. Iya. Wah, belagu-lagu. Udah, bagenin aja laki begitu mah. Biarin hilang, ntar gue cariin dulu, gue cariin. Nyari di mana? Tong sampah. Banyak di bawah pohon pisang yang begitu mah. Kuntilanak. Iya, yang penting kan sekarang kita senang-senang dulu ya. Kayak orang-orang, kayak orang-orang. Makanya saya ngajak Baba kemari, saya pengen ngilangin pusing gitu, Bah, sama mikirin dia. Saya pengen refreshing gitu. Nah, gue kegirang banget nih diajak-ajak tempat begini nih. Ya iya, makanya saya girang ngajak Bapak kemari. Saya pengen ngelupain. No, ini tempat siapa yang punya ini? Ya pemerintah. Oh, pemerintah. Pemerintah Kota Depok, Situ Pengasinan mah. Wah, bener ini Depok mah ya, Depok mah bener-bener maju nih kalau Ya iya. Depok mah maju. Ini sampai nama punya ginian nih, mainan bocah nih. Ya iya, Pak. Iya. Gua baru nih ke Depok nih, kalau gitu udah maju banget Depok ya. Iya emang. Ya, kemana Allah. Nabe sih aki-aki? Lu lagi zaman Soekarno Hatta kali lu ya gitu ya. Siapanya? Gua. Lu amat ah, orang nyambung budeg. Ya pokoknya gua ngancem banget nih. Dengerin apa gua ngomong? Lah gua udah dengerin baik. Mengapa? Ini gua pengen naik itu tuh yang tadi tuh gua bilang. Iya, bebek-bebek kan ayo ke sono, kita ke sono ayo. Iya, gua boleh kan naik ginian, boleh? Ya boleh, ya. Ya, gua Oh, mau madang dulu apa ora? Tapi lu bayarin gak nih? Ya ilah ilah bayar, namanya kita yang ngajak mah kita bayarin. Mau madang ora? Madang. Madang? Ya iya. Ya mau, madang mah. Lah, gua. Ya, pokoknya nih ntar gua abis naik bebek-bebekan gua pengen mandi di sini ah. Lah jangan terkanyut. Lah ini airnya bagus banget, bening nih. Ya ontong kalau mandi di sini, di rumah gua air bening. Ini nggak boleh sini. Jangan, Ya nggak boleh ini mah, bukan Allah. tempat pemandian umum. Iya. Gua doain lu ya, Neng. Ntar mudah-mudahan lu nemu laki lagi. Amin, Ya, amin. iya. Mudah-mudahan orang kaya orang apa-ngapa, yang penting bisa pengertian, tanggung jawab, madang sehari-hari dipikirin. Nah, iya, Ya kan? iya. Pokoknya lu masalah madang mah gua ada. Ada apa? Iya kan lu masalah madang nih. Iya. Iya, gua ada. Ada apa? Ya gua ada di rumah. Siapa yang nyari terusnya? Ya, au. Yang penting mah madang mah gua ada pokoknya, ya. DP, aki-aki orang ngurusin anak malah nyusahin anak. Ya udah ah, gua pengen main. Sama kita jalan-jalan deh dulu, Ba. Kita Iya. lupain dah masalah kita ya, Ba ya. Iya, yang penting mah Saya kita pengen ngambulin, Ba. Pengen yang penting bikin kita Bapak senang. seneng. Iya. Kemarin Bapak hilang. Kita madang dulu yuk, Bayu. Hah? Kita madang dulu. Madang. Ah, gua pengen naik ginian aja. Gua pengen naik ini aja nih. Nih naik ini nih. Gua pengen nih. Ini naik ini aja. Jangan, pucuk buset deh badan segede alaihim kalau naik ginian. Ini mah buat bocah. Gua dari kecil belum pernah naik ginian. Jangan patah, Bapak. Hah? Lu berat banget, jangan. Deh. Ini tempat. Bapak, Nah. Bapak mau naik bebek-bebekan. Naik bebek-bebekan aja. Bebek. Oh, naik bebek. Iya. Wah, ya ini ntar aja kali nih. Ih, jangan, Bapak mau orang pantas naik itu terpatah. Gua nanti kena ganti rugi lah. Lah, Bebek kecoba aja. Itu. Lagi aki-aki ngocol banget sih. Iya, emang belum pernah. Madang be dulu, madang. Madang. Iya, kita Nah, madang dulu. iya. Iya. Ini kemana nih? Apa katanya Yuk, Bah, kita beli ini dulu, daftar dulu no, yang bebek-bebekan no ya. Iya. Oh, iya asik nih. Nih. Ini apaan ini ya? Kayak awan ini. Dijual apa ya dipajang ini sih? Pem. Ini nih. Mbak, lu ngapain segala ginian gulali Hah? SD? Ini mah gulali. Ini dijual. Dijual gulali ini mah. Gulali. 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 Iya. Oh, iya. Tapi juga makanan bocah ini mah, galak pengen makanan bocah. Beli atuh ya. Ontong gak lagi tua, entar sakit gigi, udah tua. Udah tua, sakit gigi. Oh, ya dah. Oh, biasa makan sarapan. Yaudah, naik kono aja yuk. Lagu-laguan baik. Ya, oh. Waduh. Pak, mau beli tiket naik anu bebek-bebekan 10.000. 10.000. Wah, bayar. Bayarnya ntar ya, Mbak ya. Iya. Masih ada Ntar ada. ATM duitnya. Iya, makasih ya. Ya. Pem, ono yang tadi. Apa? Ono yang tadi apa namanya itu yang awan dibungkus. Awan. Ya, itu awan yang dibungkus tadi. No. Ntar beliin gue ya atuh ya. Aki-aki ngaco ini ya. Hah? Itu mah gulale. Lu beliin. Gulali itu mah. Ya, atuh aja, atuh Itu aja. bukan awan, itu gulali, Baba. Oh, gulali. Gulali itu mah. Gulali. Capek Ya. banget gua ngomong sama dia, budek banget. Aduh, suara gue serak ini. Lu udah beli ini, Baik. udah beli buku itu buat yang naik ini. Kok buku sih ini mah? Tiket, Iya. tiket, karcis ini mah. Kita naik bebek-bebekan. Ini di Depok ya? Iya di Depok, tadi kita udah ngomong. Kalau kota Depok mau maju bener ya? Emang maju, masa ini mundur sih? Gak ada gini-ginian segala ini. Ya iyalah, Depok gitu loh. Ini tempat orang-orang kaya pada jalan-jalan nih ya. Orang kaya, Baba, orang kaya, orang miskin, orang sederhana semua bisa ke sini merakyat. Oh, boleh. Iya. Boleh. Berarti Boleh. Kalau kita lagi nggak kerja nih jalan-jalan ke sini. Ya kerja juga emang apa, pulang kerja kemari mampir. Iya, ya Allah. Dah, ini banyak gini-ginian segala ya. Ah, ngomong mulu ah, berisik banget. Iya. Ini tempat orang kaya jalan-jalan ini. Tapi kita naik bebek-bebek kan ah, Iya. ngomong mulu, aki-aki ngomong. Ini masih ngomong Depok mulu. ini. Depok. Depok mah maju bener ini. Depok maju bener ini Depok mah dah. Iya. Nah, ini nih. Ini. Nih yang ini aja nih. Ini naik Naik ini. duluan dah. Iya. Lupa, kamu diem-diem. Iya. Aduh, pelan-pelan. Ya. Iya. Ya. Ya, ayo, ayo Nih. naik. Ya, bebek cebur. Ya, pang numpang. Pang anak emak naik bebek. Nih. Bebek. Eh, ribet banget pakai ikan sarung gue sih anehnya aki-aki. Nah. Tet. Pegangan, Ya. Nah. Ya. Kita kemana? Mau madang naik ginian ya? Mundur. Ayo, anuin, anuin. Ya. Enggak ada yang parkir ini. Ya. Ya, terus. Ya. Ya, terus ya. Gua kagak bawa kantong plastik nih. Segala kantong plastik buat apa? Gua mau mabok. Beli antimo dulu, beli antimo dulu. Mabok aki-aki ya. Ya Pak, bantuin, Allah. bantuin apa ngayup? Iya, gua Pakai ngayup. kaki. Pak, hah? Pakai kaki. Pakai kaki. Aki-aki nyusahin Iya. banget. Wah. Kenapa jadi mundur, bae maju, Iya, maju, maju. iya. Minggir, kita minggir. Ya. Minggir ya. Emang ini kita mau minggir kan? Lagi-lagi juga kan baru naik, Bang. Mau kemana sih lagian? Bentar, madang mah naik ini aja. Lah, kita mau kemana ini? Kita baru naik. Aduh, gua enak jelek ini. Enak jelek. Jelek, gua enak. Gua enak jelek ini. Enak jelek. Aki-aki norak banget emang naik bebek-bebek doang juga pakai jalan enak jelek. Tuh, iya. Pakai kaki, pakai kaki. Iya. Ya, dia pegel begitu mah, aki-aki. Terus, Ah, terus, aki-aki terus. pe. Aduh, kata gua agak bawa kantong plastik. Lu sih kagak ngerti, kau bilangin sama orang tua lu kantong plastik. Lagian ngapain lu bukan kantong plastik? Orang kerjaan. Iya. Oh, buntel pisang buat hajatan. Gua itu mah ya. Terus, Bem. Terus. Ya. Habis ini madang ya. Iya, madang. Bem. Habis ini madang. Iya. Madang habis ini. Iya, madang. Ah, aki-aki pikiran madang doang ya, ya Allah. Bem, Pema, Bem. Udah sampai. Bem. Gua gak kuat nih. Gua, aduh, gua tuh, Bem. Udah lu tunggu sini ya. Aduh, gua duluan dah. Ya, Bem, Bem. Tunggu lu sini ya. Udah nggak kuat nih. Lah, bapak gua kemana ini? Lah, bapak gua kemana ya? Gua tidur udah lama. Udah berapa lama nih gua tidur? Bapak gua kemana ini? Loh, kan bapak gua hilang lagi baik. Aduh, ya Allah, gimana ini? Ya Allah, keberurusan gua. Bapak gua kemana ini? Ya Allah, kan pengen nyebur. Mbak, Mbak. Bapak gua kemana ini? Ya Allah, bapak gua kemana? Bapak gua hilang lagi baik. Mana lo? Pakai anu no, pakai apa sih namanya ya? Speaker, ono no speaker. Orang bagaimana sih ini turunnya lagi dah ah. Aduh. Ya Allah, bapak gua kemana ini? Dia hilang lagi baik bapak. Ya Allah, lo kan bapak gue hilang lagi baik. Kemarin gue 3 hari gue kemerurusan. Orang enak tidur, orang enak madang. Makanya sekarang udah hilang lagi baik. Wah, ya Allah. Mana laki gue ora pulang-pulang ora kabarnya. Sekarang bapak gue udah hilang lagi baik. Sengsara amat sih nasib gue. Ya Allah. Ada mimik itu. Mbak, Mbak. Minjem mic ya, Mbak ya? Eh, Mbak ya. Speaker. Ya, ya, minjem ya. Halo. Pengumuman, pengumuman bagi warga yang melihat bapak saya yang pakai baju kuning, yang pecinya warna merah, yang pakai kain sarung, yang orangnya rada budek sama pelon, harap dikembalikan kepada saya. Ya Allah, akan saya kudu kehilangan bapak saya lagi baik nih. Bagaimana ini bapak saya udah hilang lagi baik? Ya Allah, makan dua kali hilang. Ya Allah, yang ngelihat bapak saya anterin ke saya, dia mah kan budek orangnya. Udah gitu akan dikit-dikit. Bapak, mau kemana sih, Bang? Ya Allah deh. Tolongin aku ya Allah, tolongin. Tolongin, tolongin. Ah. Bapak, pulang, Bang. Kali ini gue cari. Aduh. Ya, kuat nih, keluar nih, keluar nih, keluar nih, keluar nih. Ntar lu, kosong kagak ya? Kosong kagak nih ya? Aduh, nggak nahan banget gue udah, nggak nahan gue. Ini, aduh, tahan. Nih, ya, udah gak kuat gua, nahan ini. Ya, wah, aduh, aduh, aduh. Lega, aduh, lega.